Hodi hodi. Mutama Sakubu wa Mandaranga. Wambonye? Nakubonye muta. Ni sawa? Yego. Mbo shiranga. Shiranga kundaba. Mvuze ati shiranga ndikunda gutsaba ko telefone gwawe. None ivyo bindi uri kurambwira nshire ngaho ntafise nibiki. Amagoro telefone gwawe ndarujya. Ega urumva mutama je mutama nari nakubwiye unyihanganira uko urumva mutama nagerageje nakubise makana kinda kubita makana kinda kubita magendera ndakubita makasi nabuza amahera mu kurimba barira vrema. Yego ndakesiri ubu rari inzu nayubatse kugira ngo yibemwe ko buntu. Yego mama yangu. Nakubwiye nakubise imitwe ndakubita makana kivyanse. Ndakubwiye ati mama hera yiwanje haguruka ndakwereka. Iyimburuzwa ufise iyimburuzwa ejo. Ugomba kumara yuko watamara ufise. Muta. Irega borati nkorana iwawe. Wowe nukutanywa amazi akwiye. Utanywa amazi ya kinju. Wowe ushinga kunywa ibiziba. Okay. Izi ni kinju nyinshi zuzuye mu ngamu. Umviriza wa mugabo we. Yego ndakeshi. Urarira inyama uteka inyama. Sivyo? Uje nanje ndiko ndarira umusoma. Oho. Iyo nyamubonye akonaga kwavu ejo bishe bagishishe hajya cyandabahereza isengisa maze kubakubita inoti isengisa baca bamereza ku gakwavu cyandagacopora jewe mu gucopora uzabaza uzaperereze ndakubwire jewe ngasimba ngaha iyo nkono y'inyama ntayitahanye ndayitana muhira uri kurangirisha jewe we aro bebe oui bibi none ga bebe dread imwe bayigusukira kurangara 10000 umutwe wawe wose nangara dread 30 nukuvuga 300000 sheri none sheri nawe shirayo mahera yose ni menshi umviriza ego sawa reka sinakurungikire 200,000 sivyo reka nce nakurungira kuri imikaje iki uri kuja he ego kweli ubugende umurungikire amara y'ifreseri mu mutwe nanzo ndayinzara yo vanga ndakubwira urabona riki nabuze n'amafaranga yo kugura amavuta kugira ndarikaranga ama nawe ugenda urihe amafaranga y'ibifreseri mu mutwe nanje ndayinzara ndakeje ndakugenda umvana ngaha none nimba wayabuze ni cewe ndakubwiye ngaha ndumvana ngaha ndarahiye mama yangu ritumene nurara ngaha razibisiza amatwi okay ngiye guhamagara polisi urutwe ndazi bararuzura reka ndakwereka nimba rukungaya reka Allah Pumbafu.